Nihin caan ah a bia thiang thazaang i lak ti ding caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Arvia ngaitu zumtu nan dihlak cung Bawipa nih a thang thluachuah in pe ko hna seh. Nihin Pathian bia kan nu bupi nih a kan timhpiakmi lamkaltu a ngan 19 a hme pakhat in pariat, Salm 68nak relnak pahnih in pasarih tiang, Johan thawngṭha a ngan 16 a hme 29 in 33 tiang a tlangtar in thazaang a lak ti dingah ka duhmi cu teitu lakah teitu kan si timi tlangtar in a si lai. Johan a ngan 16:33 kha kan rel hna lai. Nannih nih keimah he nan i peihnak thawngin lungteinak nan hmuhnak hna hihi kan chim hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih, nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nihin kan relmi thawngṭha bia chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah a zultu hna kha ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah thazaang a pek hna nak kha kan theih. Vawlei nih hin harnak an pek ko hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Khrihfa pakhat a simi nih harnak a tong lai lo timi hi Baibal cawnpiaknak si lo. Ngaihchiatnak a tong lai lo ti hi Baibal cawnpiaknak si lo. Khrihfa pakhat cu ngaihchiatnak zong kan tong ko lai. Harnak le ṭihphannak, thlalaunak zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu harnak le thlalaunak, ṭihphannak nih cun kan nun a kan tei lo ding kha biapimi cu si. Cacun kannih cu Jesuh Khrih a teinak chungah a kalmi kan si i Jesuh Khrih teinak aa hrawmmi kan si ahcun vawlei te cu cu nang le kei hi cu kan si hnga. I Johan kuakhatnak a ngan panga a hme panga chungah zeitindah kan hmu tiah cun vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih vawlei cu an tei khawh a ti. Cun a hme pali chungah zeitindah kan hmu kan tiah cun Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumnak hin a si a ti. Vawlei kan teinak hi kanmah ṭhawnnak in a si lo. Zumnak thawngin vawlei hi tei khawh a si. Jesuh Khrih he i pehtlaihnak thawngin vawlei cu tei khawh a si. Cacun Jesuh Khrih loin kanmah tein zeihmanh kan tuah kho lo timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein Johan a ngan 15 panga chungah a kan cawnpiak. Cu chungah zeitin kan hmu tiah cun ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti. Jesuh Khrih te loin zeihmanh kan tuah kho lo. Kannih cu Jesuh Khrih thawngin teitu kan si i Jesuh Khrih thawngin a luatmi kan si i Jesuh Khrih thawngin a nungmi kan si i Jesuh Khrih thawngin nihin tiang hi Pathian fale kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih teinak kan i hrawm khawhnak ding caah mithiang Paul nih Khrihfabu sinah zeitin ca a kuat kan ti ahcun Filipi a ngan pahnih pakhat a hme 18 chungah teinak petu cu Pathian a si a ti. Teinak hi Pathian ta a si timi zong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun Pathian tel loin zeihmanh kan tuah kho lo, zeihmanh kan si lo timi kha hi Baibal cang i fiang te a kan cawnpiak. Kan i vialte nih vawlei kan tei i vawlei pumsa duhnak kan tei i Satan ral kan tei khawhnak ding caah cun zeidah biapi Jesuh Khrih he i pehtlaihnak a biapi. Jesuh Khrih loin zeihmanh kan tuah kho lo, kan cawlcang kho lo. Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawngin thei tampi kan tlai kho i Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawngin nutling patling si khawhnak kan hmuh. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu Pathian fa kan si i teitu kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih chungah kan nunnak kan zeizong vialte ap usih law Jesuh Khrih i a teinak chungah kannih vialte zong kan kal ve i kan i hrawm ve ahcun teitu lakah teitu kan si lai timi kha chim ka duh. Cun Israel miphun hna hi ral tampi an rak do i a caan ahcun an rak sung, a caan ahcun ral tampi an rak tei. Zei ruangah ral an sung ti kan zoh tikah Pathian tel loin anmah ṭhawnnak, anmah thil ti khawhnak an i bochan i anmah minung sinak an i bochan i anmah hriamnam an i bochan i cuticun ral an do tik poah ah Israel miphun hi an sung ti kha kan hmuh. Nain biakamnak kuang kha an put i ral an tuk tikah cun an ral vialte kha an hmai an tluk dih. Ahohmanh nih an dir kho lo, an hmai ah ahohmanh an dir kho lo. Cacun hi nih a langhtermi cu Kanmah thil ti khawhnak kanmah thazaang in vawlei hi tei khawh a si lo. Pathian thawng lawng in vawlei hi tei khawh a si timi kha hika zawn ah chim ka duh. Cun mithiang Francis hi voikhat cu biakinn a rawkmi chungah a lut i thla a cam a ti. Cu biakinn a rawkmi chungah cun zeidah a um tiah cun vailamtah pakhat kha a um. Mah vailamtah zoh bu in cun thla a cam i mah thla a camnak thawng in cun vawlei pumsa duhnak vialte kha a tei dih i vawlei pumsa duhnak vialte tisa sinak vialte kha a tla dih i cu thawng cun vawlei pumsa duhnak a tei i vawlei hi a tei. Mah hnu in cun khua zakip ah a kal i Pathian thawngṭha bia a aupi i thlarau tampi kha Pathian sin a kirpi ti kha kan theih. Kan i vialte zong vawlei pumsa duhnak vialte kan tei khawhnak ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih vailam put in a hnu kan zulh i Jesuh Khrih a teinak chungah kan kal hnu lawngah kan i vialte zong teitu lakah teitu kan si kho lai timi tlangtar in thazaang pek kan duh hna. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.